った演出など革新的なチャレンジを続けています。日本の花火を芸術に昇華させることが目標です。小タイトル、クロスオーバーアート。クロスオーバーとは、異なる分野の物事を組み合わせて新しい物事を作り出すことです。音楽と花火がクロスオーバーして作り出す芸術をご覧ください。このプログラムは TDK 株式会社の提供でお送りいたします。 Japanese Hanabi Benia Aoki Fireworks Nagano, Japan. For the past 100 years, Benia Aoki has been maintaining the tradition of Japanese hanabi while displaying pioneering technique and innovation, aspiring for hanabi to be recognized as art. Crossover art. Benia Aoki's crossover is the creation of something original through an interdisciplinary mix. Please enjoy the artistic crossover of music and fireworks.